kale dako'. Pada to. Oke, selamat siang dari Bangkele Kila'. Tongkonan Pinanian. Kita sudah tiba di Tongkonan Pinanian. Telah menjemput patung dari Tondon ke Bangkele Kila'. Hari ini kita saat ini memasuki acara istirahat. Makan siang sudah selesai. Tongkonan Pinanian, Akung Bangkele Kila'. Iya. Sudah di tongkonan patung Opa dan Oma Enal. Lako kami te sapiri, pasal kasum te saba' la dinii ma'lambu'. Mangka siamoki' kumande. Oma Enal ini, guys. Yang ini Opa. Saya rasa almarhum dan almarhumah ini masih hidup dengan melihat patung ini yang mirip sekali dengan aslinya. Ini dekorasi dari finishing dekorasi. Oh, guys. Sudah hampir selesai. Dekorasi ruang penerimaan tamu ini. Pokoknya disatukan itu kan deh. Oke, mantap. Ambe' dari Patongko. TV apa kualitas itu? MMTV. Ya? MMTV, Ambe'. MTV. Iya. Tabe', talare tu tania to upokadanna. Na mebalakayan kia dolo. Dong bongi ta mebalakayan. Tallung bongi ta made marere. Denmo jong jadwal. Sala tiro tania tu jadwal. Jongmo jadwal kumua tanggala 20 karua mabatu, 29 mebalakayan, 30 marere. Oke, baik. Perballoan. Mantap. Kasirangi sola nasang, tarobe tonino, kurre sumanga'. Oh, iya. Pasituka ni itu. Saba' ya kan dia. Iralat, iya. Bisa mo kira kalau ma'pasilaga? Eh? Bisa mo kira ma'pasilaga? Bisa mo to. Bisa mo. Kita jalan-jalan dulu ke lantangnya keluarga ini, guys. Halo. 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 Hei. Dia baik itu kami ke kami. Ah, lambat rampung, mantap kira bisa kemarin rampung kan bisa. Oh, lambat boleh rampung tuh. Pisang kukua dada, ada, pisang kukua dada. Pisang kukua dada. Apa mali? Woi. Tabe' lako ambe'ku Ne' Biner. Susi tu tapokadai na dolo to kumua, marere dolo le. Tamane pokadai te kumua, la manggaraga balakayangki dolo. Jadi belanna iate kita inde Sangtanete takua tangkangkan memangmo la ditiro, belanna masaimo na tae' na den tu dipogau' susi tu ma'batu susinna te. Apa ko na mekutanaka lako tomatuangki inde Sangtanete, tu lambi'na siapi, kumua umbara dolo tu mebalakayan, na iatu marere. Saba' ko la pira-pira siapakomi te mai kamu tomatuangki, tu lan tirona te ki dikua kita inde Sangtanete. Saba' ianna la dikua lan bangkelekila, na takua tombi pattamban-tambane randaungki. Jadi la mipokada tu kamu tomatuangki, tu patiromi, Mipokadangkan tu patiromi, na umbamora la kikua, iamo biasa kupokada to kukua, umbamo la kikua mpellesei tu kami anakmi, ke denni la susinna to mai. Den mani susinna mo te mai to, na denmo bangngata sido. Sudah berkah, to. Yo, yo. Tabe' le. Tabe' lako kita sola nasang. Belanna ia la tampa mana meta. Na konna den tu keliruan, parampai lako keluarga. Na minna laki tu kita sada dete la kita nasang sola nasang. Kadanna meta ne adete. Susinna tu napokada to muri la kumua, la ma'rereki bongi-bongi. Na iatu biasanna tu tiona, ianta mangka ma'ri batu, mebalakaian, mangkaki mebalakaian, ma'rere. Tu kutirona ambe' na battu tu natampenna to matoanta. Yo, nana, iamo te, bena rennu kukua, ko nataya pada tu mekutana lan tondok. La susi ia to dipo manda sola nasang tu mekutana lan tondok. Iamo te kupokadani na to kukua belanna, takokomo te kita sangtanete. Masasai mo te alla'na tu dikua ma'rui batu. Kona iate kamu to matuangku lan tondok ko la mipokada tu. Iya, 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 na, kona iomo ta. Kada situru mo to kita lan tondok to. Sia biasanna mo de tapogau to. Lene benarmu. Yo, kurre sumanga' ya to. Nya susi me to, nya la dipilih maya tu ada'. Saba' iatu ada', tu natampenna to matoanta, ada' sipori padang. Apalagi te, to la dipasundunmo pangalukanna. Innanu den pertanyaan lako kaleku ina. Kusipakada anak kureku mai Deri, nakua amra nakua ndete ne serante. Kukua, nakua lebih pasi pada. Iatu ada', te jomai, natampenna to matuangku. Ianta mangka ma'rui batu, mebalakaianki. Mangka mebalakaian ma'rere sitarru'na lako to. Kurre sumanga' po to den mani ba'tu tangkangkangku. Karasa, pakukua ia natampenna to matoanta to. Na den pa'dingku mbe' na mega jo, den duka patirona. Sia lako kita sola nasang. Oh. Lako mbe' na Rangga. Yo, tabe'. Iamoto tu kita lallu keluarga sia lallu tondok. Paralluki tu mekutana, mekambe', mekaindo'. Iate mai tondok, tania tondok ke tae' ambe'na sia indo'na. Jadi mekambe'ki sia indo' lallu tondok. Tae' na kita mangra'ta itu kita anu sistem ini. Saba' iate mai ada', passanan tondok to. Tae' na lallu kelompok tu ada'. Iyo, ko mbai mandu-mandu na te, ko ia nereng kililunna, ko inde nantang jawab. Kurre sumanga'. Tabe' lako kita sola nasang. Iate ma'kada te jona ri tondok, sia jona ada'. Iatu kuranginna siapa lambi' kutiro, cocok mo to kumua, la mebalakangki ro tamane ma'rere. Iyo. Jadi ma'kada te la ri tondok, sia jona ada'. Iyo, kurre sumanga'. Depar ka. Kurre sumanga'. Tu mintu' naparampo to tomatuanta di tondok. Tirannungku, kukua iate mai anak kuraiku, mindara la umpakilalai. Inang la kita torro to matuanna, temurena. Dari kusanga susi mo te tu totemo la sajoangki aren. Mulai te jomai ma'jamanna tau, la jioki ren la umpakilalai. Ka'dukan ala dia lupa te mai anak kureta kumua tang mekaambe'. Kurangi te jomai kuena tontong mekaambe'. Jadi, tapake iatu tangnga'ta umpakilalai tu anak kureta. Tatandai kumua, susi aku te, kukua anak kureku. Jadi apa-apa belangku palambi'ku, kupakilala. Tae' kubuni-bunianni. Susi mo to, belanna la bangun sara', la tontongki', la morena paki', la tondok paki', la tontongki' umbenni pa'pakilala melo. Anna ma'lala melo te la dipatunna lako. Kurre sumanga'. Kona io mbenna masero mo to kita sangadadean la mederi kumua kona mebalai kayang ki dolo. Tamane marere allo apa to, to marere. Tunggu mo mebalai kayang lembe. Ya. Tallu bongi na marere. Sirua te tau. Ya? Sirua te tau. Ya. Oke, baik. Jadi itu revisi jadwal atau kegiatan di Tongkonan Pinanian ini. Ada beberapa jadwal yang disepakati untuk dirubah. Jadi, ya, itu sudah jelas dari tondok atau pambero. Waduh, deh, deh, deh. Panas matahari. Tantang di patung e. Oh, Nanda. Tangka patung e. Siapa tahu lah mapangan duka kami. Oke. Gula-gula nih. Terima kasih, Bunda. Gula-gula. Yo, angkat dulu. Intan Pabongga, halo Kanda, bagaimana kabar? Semoga sehat semua. Sebenarnya la dipori-pori duka ri lalle. Nina. Iya, la dipori senna. Weh, bisa-bisa terus. Oh, asalan anu kami dia kita yang magasan dia itu dulu kamu. Oh, tadi mejo. Sama kulimulan beto. Dia coba kodol le. Belako, belako, Pak. Satu, dua, tiga. Banna lanan itu biasa dulu, lalar kacor. Open dia, dia, dia dulu. Palai, palai, palai. Oke. Limang kujong. Tako panoko itu dulu, eh. Yo, Mbak Susi te posisinna. Laju Anteo. Lani pesituka. Ambe'ta nami, lani pesituka. Apa, anu minde tu kamu menang kena kamu minde tu. Sekarang Pak Pungar, Pungar ni anu te. Cuma kami siapa letak kita sih. Jadi bukan di bombongan dolo, jernih lah dolo, Pak. Ah, apa ya, Le? Bar kana kote. Iya, tu nende tu kalau ada marah. Pemalu-malu. Oke, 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 oke. Yo. Oke. Ya, ya, duka tu. Yo, pasitammu ilan to patongko tu. Apa sih, pasiari kaderana? Ya. Ambil tengahnya dari itu ya. Dari itu. Oke, mantap. Siapa? Ini Simpo. Wih, ada omanya. Ya, oke, oke. Ih. Oke, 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 oke. Kalau itu payung, ya, pokok, payung, payung. Payung, Om. Ya, payung ini deh. Apa na mapila duka kami, pasiari bang payung lah. Samanna dende. Sepunya. Den paku do, anu, harus dipakai tali itu, Om. Pakai tali. Apa boyo ba kita mapaturu, guys. Iya. Buka na lah. Mana ya? Pasang jelummi dolo, na melo pa mi palele lako. Ele, ale pia de sarongna dolo. Ale pia de sarongna, napa ninde pata jomai mantarima tamu na mane massarong. Oh, na manassa na tiro tau lindona. Ya duka passapu dari duka pedol. Bisa duka, dapat kalau passapu kianu. Nah. Iyo, de ba pito dolo. Sana pe maranga-ranga pa ampona botana. Kalau duka kan dia tu mako kamera tu. Anaknya itu. Nah, ini anaknya ini, guys. Mirip mamanya toh. Nah, ini mirip sekali. Oke. Apa prato? Nambah ita, malah sini maki. Masih maki istirahat dolo te, guys, masih ngopi ta lanjut. Bongi mo. Foto-foto di atas dulu, Bang. Foto-foto di atas. Silakan kom tanta. Dia pela kami. Ya, kita pulang sudah. Lalu saya mereka malah kiri. Eh? Lalu saya kami malah kiri. Dulu kan kami bori. Ah, iya, iya. Bori gitu. Iya. Iya, lalu sudah. Iya, iya. Iya, le. Tahu ngau tu lah malon dia dok ya, anu. Oh, iya. Campur ya. Campur. Oh, iya, iya, iya. Oh, iya. Jadi seluang kami le. Tabe' lako kita sola nasang. Lako kita to mangurang mai la malelleng pattungki dolo la dipake masiang. Ya pattung joto sandana. Jadi lako kita to mangurang, la malelleng pattungki dolo. La dipake masiang ma'pabendan simbuang. Terus semangat. Oke, baik. Bapak Biner yang setel. Mau foto katanya dulu, Iwan. Ya, oh, nah ini. Mana saudara? Saudara bersaudara. Oh, yang siap saya dulu. Sekeluarga. Iya, ayo, kasih mundur ini mobil supaya kita bisa ambil gambar dari depan. Ini loh, pakai, oh. Anu. Sound system punya mobil ini. Oh, anu. Bisa kali bakalan lo kami lah, bangun dulu aja, teh. Ini pada mau foto dulu. Atau ambil dari samping saja, Wan. Dari sana. Iya. Lagian anu juga ini, ada tulak somba ini. Oh iya, tulak somba juga. Iya, samping saja. Oke. Eh, ade-ade. Eh, itu, lihat itu mau foto. Eh, pindah, pindah. Ende, ende, pindah, nah. Oh, belum. Oh, ada sudah nomor rekeningnya di WA. Atau besok saja kah? Oh, iya, sudah, saya kirim sekarang. Susah. Salah. Desiami lindona ne. Eh, itu anunna arena. Arena. Ini cucunya kan ini? Iya. Smile good semua, senyum bebas. Dua. Lagi. Oke. Hah? Iya, masiang besok. Kalau ini lusa. Kalau kemarin siang. Siang mai. Siang mai. Kalau kemarin dulu ndak na tahu. Kemarin dulu. Kemarin dulu. Bongi. Yongi, Yongi. Yongi. Yongi to. Aduh, kau beli numpang tongan nih. 2 hari yang lalu. Tongan siamo ke dikua 2 hari yang lalu, Yongi. Yongi bongi. Duang bongi kan. Kan sangmai, sangmai to? Ya. Duang bongi. 2 hari yang lalu. 2 hari. Lusa. Lusa. Kalau kemarin dulu. Kalau kemarin dulu. Yongi le. Yongi. Sangmai. Aduh. Bingung juga, guys. Jadi kita tidak. Kita sudah sampai di penghujung acara dan ini mereka yang cucunya almarhum dan almarhumah. Nah, ini sudah laksanakan rangkaian acara ma'pabendan batu simbuang, ma'riu batu. Kurang tahu di mana lagi lokasinya ini, sekitaran Pinanian ini. Untuk lokasi besok ma'riu batu. Meni rante, Om. Besok lokasi di mana? Ya, di sana. Di Rante. Besok. Oh, di Telau lah? Iya. Oke, baik. Sebelah barat. Jadi besok kita di Rante untuk pelaksanaan prosesi adat ma'riu batu, guys. Oke, baik. Kita akan lanjut besok di lokasi di sini di Tongkonan Pinanian. Aku mau Bangkila-kila, Toraja Utara. Di sana besok akan dilaksanakan di sana, guys. Oke, baik. Kita pamit. Terima kasih dan sampai